ndine Nesta the black teacher. Ndipo ndabweranso ndi update yokhuzana ndi nkhondo yomwe ikuchitika ku Iran. Update imeneyi ikhala yokhuzana ndi mtsogoleri wa dziko la Iran. Makamaka tamva ma reports osiyanasiyana onena kuti kwasankhidwa mtsogoleri wa nyuwani Ayatollah kapena the supreme leader. Kodi ndizoona? Kodi nanga amasankha bwanji? Amasankha ndi ndani? Ndipo zili pati? Okay? So tiyambe ndikunena kuti malamulo a dziko la Iran kapena kuti constitution yawo ya dziko la Iran imapereka utsogoleri kapena kunena kuti head of state kupita kwa Ayatollah amene amachedwa kuti the supreme leader. Iye amakhala the head of state. Ndinapangapo video yomwe ndinakuonesani structure ya ulamuliro wa boma la Iran ili abai. So as you can see, the supreme leader is the head of state. Okay? Komano joti tidziwe ndijonena kuti supreme leader uyuyu, the head of state uyuyu, samasankhidwa ndi anthu yayi. Kuti anthu ose kukavota, aliyese kukavotera supreme leader sizimakhala choncho. Amene amasankhidwa ndi anthu ndi president. Kumakhala ndithu chisankho anthu ndikukavota kuvotera president. Kumakhala campaign period ya anthu kusankha president. Komano supreme leader iye amakhala head of state, amakhala commander in chief wa the military. Komanso iye ndi amene amasankha amapanga ma appointments kusankha kaya mtsogoleri wa nkhondo kaya kusankha maudindo aboma. Iye ndi amene amapanga control ma appointments. Now iye amasankhidwa osati ndi anthu amene ndaneneramu, amasankhidwa ndi council. Council imeneyi imachedwa kuti the assembly of experts. Okay? The assembly of experts mumakhala anthu nditu amene amakhala achipembezo, akuluakulu achipembezo. Anthu nditu mene kulili ku Malawi kuja titenge mwina akuluakulu amipingo. Titenge akuluakulu mafumu akuluakulu, mwina amene amakhalira ma paramount chief kaya ma TA. Okay? Amene wawo apange council yomwe idzisankha the supreme leader. Okay? Komano ma candidate oti asankhidwe supreme leader aja amapangidwa approve by the Guardian Council. Maonet the Guardian Council dija ili tinayikaso pamene papa imakhala ndithu ya anthu onena kuti iwo ndachikhalire ndi ma members. System yawo ndiyofanana ndiye ku China. Aina mmandifuza za ku China kuti umeko anthu amavota kusankha president, anthu so ku China savota sasankha president. Komano kumakhala assembly. And ku assembly kuja kumakhala ma representatives ochokera ma districts, ma areas ose, ma province ose mapita kumene kuja. And umeko kuja kumene amakasankha. Inuyo anthu inu masankha ma representatives anu kudera kwanu komweko basi. Anyway, so supreme leader uja akati wamwalira olo kapena wadwala moja muti sangagwireso ntchito amayenera kuti asankhidwe ndi assembly of experts. The assembly of experts ija imayenera isankhe ndithu mwansanga kuti pasakhale vacuum iyayi, pasakhale nthawi yopanda mtsogoleri. Okay? Now situation ili ku Iran padakali pano ndiyo dani. Situation ili ku Iran padakali pano ndiyo nena kuti supreme leader wawo waphedwa pa nkhondo. Nkhondo yo idakali mkati. Okay? Ndani wawo amene akumenyana naye amene ili Israeli wanenanso poyera kunena kuti wina aliyese amene asankhidwe kukhala mtsogoleri wa nyuwani ife timupha akhala target. Mwaona? Ndiye ndikovuta kuti apange mwasangasanga kusankha supreme leader wa nyuwani. Osati kusankhaso kumano titha kunena kuti kupanga announce. That is the very important point yoti muitsade. Kusankha imasankha ndi assembly of experts. Assembly of experts ija ikasankha imayenerano ipange no announce iulule kwa anthu kuti wasankhidwa ndi wakuti wakuti. Maona? There are two things zomwe zimakhala separate. Kusankha ndi kuuza anthu ndi kuulula kuti wakuti wakuti wasankhidwa. Akatolika ife timasankha papa kumapita makadinals okhaokha ukasankha papa. Ndiye timadikirira kunjako. Ndiye makadinals aja amatuluka kuzati papa wasankhidwa, papa ndi wakuti wakuti. Supreme leader waku Iran so zimakhala mofanana choncho. Ndiye padakali panopa mwamva maripoti iye asankha mwana wake wakuti, iye anasankha Ayatollah wakuti wakuti ucha. Kodi weniweni ndi ndani sakudziwika. This is a strategy. Chifukwa Israeli yanena kuti amene mulengeze kuti masankha ndi the new leader ife akhala target wa kuti tipeso. Ndiye zitakuteka kuti supreme leader wasankhidwa kale. Zitakuteka kuti council yakumana kale yasankhidwa kale. Sikuti Iran ilibe leader, zitakuteka. Okay? Zitakuteka komano sanalengeze kuti wasankhidwa ndi ndani sitikudziwa.
Okay, another thing tikuziwa zoti asanasankhe supreme leader kunasankhidwa anthu atatu amene anakhala ngati ma interim leaders edi amene wawa ndi ogwirizira pa mpando anthu atatu. So it's either anthu atatu amene aja ndi amene akutsogolerabe ngati ogwirizira kapena anasankhidwa kale akutsogolera zinthu koma sanaulutsidwe kwa anthu. Okay, tikumbukirenso kuti maliro a ayatola amene anaphedwa sanachitike edi maliro sanayikidwe endi mwambo wa maliro chifukwa ku Iran akutenga ngati imfa ya ayatola akutenga ngati mata ndi mata yemwe waphedwa wapereka moyo wake ku dziko apapo kuti zimene zachitika ndi zimenezi ampangano ayatola ino kukhala ngati mata so akudikirira kuti akhale ndithu ndi grand funeral yoyenderera supreme leader. Koma Israel monga yakale kuopsezera ndi chiopsezo, so sangabwereranso kumapanganso zinthu kuthanso kupezeka kuti anthu pa nthawi ya maliro ija atsogoleri aphedwanso. So it's a tricky situation. Komano, that's what it is right now. That's what I wanted to share with you guys. Stay blessed. It's me, Nesta. I'm out.